Haimena je tingchu mai, zai haimena je kelum i Awang Riame. Namai nalangbe ’nduikeu zie 30 ze kat ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Beisumpuikam keloa ge tettibe ’nduikeu zie 27 gene ’nzenai ’nduikeu zie 30, henai kum tingkum 2023 ge, 19 Beisumpuikam Village Cultural cum Sport Meet ze bam de lei ze kacheu lei. Zai tettibe ’nduikeu zie 27 mai program le kaibe hige ze special guest chang ze Mister Mangum, President Jalukie Valley Youth Organisation benai Nagaland gu Deputy Chief Minister T R Zeliang ne chang ze wang gai de lei. Zaine guest of honour ze Mister Atinbo Nemai, President PDVDBA Prin N ne chang gai ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Beisumpuikam Village Cultural cum Sport Meet bambe ge ze ’nta hang ze tettibe ’nduikeu zie 29 mai ge cultural program bam ze anui paupaime ne anui paupai ting ge ’ndaigum ze ka'nta meibe ze henaria ramme ne tewlia ze ’nchîng hezua hetua, ’mpeikaube, hepuapuabe wrestling ’nta zun ze ’nta lia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine tingmuî hige anui paupaime ne ’ndaigum ze penui paî ni dress tei mei, zaine penui teilungbe nia ramme teilia, zaine heri lim gene competition lim kahelitbe du bam de lei ze kacheu de lei. Zaine henam kechîngme ramme ne paupai ngi lam ge du ranglia gai de lei. Railam ge azang tadibe Zeliang Village Council Chairman ne ’nchang ngi lam ge rang gai, azang Ramko Bampame GB ne pakpat ngi, zaine anui paupai sie lam ge rang gai, azang Sinlak Zeliang GB ne ’nsin ngi, zaine ’ngkam ngi lam ge du rang gai, zaine azang Ramko Tuing ne helak zaine hega ngi lam ge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai acheu ze ’nta hang ze ’nzenai ’nduikeu hezie 30 ge final match ’mpuimi mi ba ne kepei ze ka'ntabe women volleyball ge C benai D block ne final ’nta, zaine ’mpeumi ’mpi ne ’nsui ze ka'ntabe men football final match ze C benai D block ne ka'nta de lei ze kacheu de lei. Zaine ka'ntabe program ze i ne ze luai gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Moreh Forest Gate under Tengnoupal District ge Kukime gu hênamkia sipaime benai Indiaram gu sipai security forcesme kage ’nzenai ’nduikeu hezie 30 kam mai ge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kukime gu hênamkia sipaime benai Indiaram gu security forces sipaime kage gimi kahekapbe ze hegî ’nchat 3 ze minute 30 kak lei ze kacheu de lei. Zai chige sipai pebau kena kage gimi kahekapbe gene mina hangkat commando sipai kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal West District Kadanban keloa ge du ’ngkime mina hangkat, keloa reime Village Volunteer Force, VVF, zaine tingtie ge marasampaume local daily gu journalist ze hênamkia sipai pelam chi makme ne kedeume ne gimi kabuang ze kapchat dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige keloa reime ’ngkîmpeu chai dibe peu zi ze N James, petingkum 27 zaine pa ze Mayang Langzing keloa under Lamsang Police Station, Imphal West District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu kaphezam gai bei ze Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, Imphal reheukime teleu ra hangge teitatbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Mahadev Hill Fort gene ’nzenai kam mai tingchua ’nchat 3 ze minute 30 aigumbe hige high ground gene gimi kabuang ze pe pî ge kaphezam gai bei lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu ’ngkîmpeu N James ze Manipur Police Department gu Assistant Sub Inspector na lei ze kacheu lei. Zaine N James chai dibe lam gene ’nggi ze Joint Action Committee, JACme ne sa ze, chai dibe peu N James gu kechaipum ze tewkahegeibe bam reheuki ge bambe ze lu ra ma lei ze kacheu lei. Manipur gu government ne kanggime peireige keloa ze kakpat dai ze action lu mak tâne ge. Zai ’nzenai kam mai ge kakleube kachibe pe dai ze ’ngkime mina hangkat keloa reime chai dai dibe lam ge Chief Minister N Biren Singh ne du pelung gailakbe sam pau lia de lei, zaine haimena ze desie yibe tewchi ra hangge du kiam gai de lei. Zaine ’nzenai kam mai ge kakleube kachibe pe dai ze ’ngkime keloa reime mina hangkat chai dai dibe lam ge chuna policeme ramme ne investigation ze lu lamui lei ze kacheu lei. Zaine Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 keriekeu hezie 8 mai dezaine North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu 13 election bam rabe lam ge Dimasa Mother Associationme bau ne ’nzenai ’nduikeu hezie 30 kam mai ge election ze desie yibe gene bamchi le ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine independent gu zaine BJP gu candidateme ramme ne du TMCme je nga gu lei ze Dima Hasao gu TMC president ne sa lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 keriekeu hezie 8 mai dezaine lo 13 North Cachar Hill Autonomous Council election bam rabe lam gene Dima Hasao Trinamool Congressme bau election campaign bam chu ze la de lei ze du kacheu de lei. Zaine Dima Hasao Trinamool Congress gu president zaine Haflong 1 Assembly Constituency gu candidate Aching Zeme ne sa lei ze kacheu de lei. Independent gu zaine BJP gu candidate mi hangsame TMCme je wang hena ze deitau ze lamui, zaine penui je nga gu lei ze du samhat kai lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Dima Hasao Hatikhali constituency ge nda tingka ge BJPme ne tat ze BJPme je nga mak ze kagene independent candidateme je nga ze CEM peu gu ziemmename ne independent ge vote kai ra hangge kechangkang pei ze lui lei kacheube ze kera sa lei ze same ne sa kakdai de lei. Penui je mpuiki gene nim lu ze kedung ze kecharangkang pei ze acheu ze sa ra hangge sa gai beibe gene sa lei ze same ne sa kakdai lei. Zaine chuna Dima Hasao District ge seat 28 bambe ge ze seat seruk ge BJPme ne uncontest gene duitat de lei acheu leu du seat 28 bambe ge seat 22 ge wang dai rabe keriekeu zie 8 mai dezaine vote kai gu lei, zaine vote sei dai rabe ze keriekeu zie 12 mai dezaine sei dai gu lei. Zai Nagaland Beisumpuikam kelo ge lo 19 Beisumpuikam Village cum Sport Meet Cultural Program bambe gu haimena helim ze pi nsam gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene nalangbe namai nduikeu zie 31 ntak mai tingchua kedeirei nsa pau za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.